chwng photoshoot khaimani tal buphang rok, tal buphang saka kakhwi bwchak lai kha. Aswk khe chasa se hinkhe bai hatai rok ni ma phaimani. Tabuk rok ani digi thang tongo. Yang khe naidi mai rok soroi tongbai khe mai season phai hwnkhe. Hinkhe chwng tabuk photoshoot khaini bagwi thang tongo. Hinkhe tabuk satong pora ma chwng khetogo thang tonglaigo. Satong to aswk tak to pai tongkho, sara 2ta kahanta 2:45 rok, 50 rok kakhana hinkhe. Habo tabuk to masing salni bagwi daiti sal hago hinkhe daiti daiti satong tongkha hinkhe ma thanglaina hata. Hinkhe chini location no sokya kho. O, risa rok swklaini. Hinkhe tabuk thangwi tongkho. Hinkhe oro thangwi norokno phunuknai chwng photoshoot khaimani tal buphang rok, tal buphang saka kakhwi bwchak lai kha no. Thas khaiwi hinkhe. Oro tok rok bai tok hai hai hinkhe chwrai kha siya rokno. Hinkhe yang digi ban naidi bwswk naithok tong. Yang nokha chumui dobon dobon. Miya phuru tei bwswk bo dobon dobon khe naithok wngkha. Tini hinkhe aswk naithok liya wngkha. Abo nokha tok kwkhwrang tongkho. Yang sena phuru, ai hojagiri phuru, rupiya khokpai khe chakhamung bwlwi. O, aphuru bwthai se thaya khuna. Hoi, alo. Sena ata bele samsuk to hai. Bophuru ba. O, kwbwi o Goria puja digi si wng bwle na. Pogwi thangkha ta. Sukma rok bo bosor twi kwlai wng sigi tei salang liya ni ante. Nirok. Ang thaibolo buphang hai phunuk bai gra no. Je ani regular vlog nai tongnai rok ba ang thaibolo saka kasama rok nirok nuk khna hinkhe tabuk hai tei waisa nirok no phunuk sinai. Le thaibolo buphang oro bwthai kwbangma se tongo. Oro ni nok nokphang kwrwi kha. Kosoi. Oro se mai phang tha khe thai tongwi. Hindi, hindi, hindi. Oh. Sabi ke na na na. Rwchapmung se smaya. Kobor hai khe thang tong lai. Bui, dui chok, dui chok, motor biyang thang lai. Panda thang lai, lama ko. Chwngjak lama se paikha chwng hai dalani sai phai baikha. Panda thang ra no hi. Chwng tisa lai gra hi. Chwngno invite khaijak hi. Wah, wah. Kya baat hai. Baat pe baat hai. Finally, हम लोग आ चुकी है हमारे लोकेशन पर। तो अभी चलते हैं फोटो खींचने के लिए। तो चलो, let's go. Ini mai rok yang naidi. Mai rok kaham kaham tongma hai. Wow, mai bwthai naithok kha. Sana musu ho kaklai hona. Oyang khaini kha. Me. Oro muilok kaijak. Ini talu phang oro ang waisa. Ini talu phang nirok nukma khna. Hinkhe oro talu phang ang waisa dom. Chalai hi kasalai hata. Wam wa kolok rok pha nagwi chekhra rok nagwi kasalai ma si. Si khakmaya aswk jora khe talu phang borak tongma ang khe nakra hai rok hing chongo tamani khe chekhra bai khe hai khe khaigwi. Haikhe soklai da hinkhe manai nya hi, khak manai nya hi bo si dus maya ta hai dala aswk mehnat khaimani mungsani phol kwrwi. Hinkhe yang naidi, oro bano chwng aige chwrai phuru twi toklai bwswk nokphang rok bai chwng riphrejak lai lwngka khe tabok si. Chwng torok hai bachpan ki yaad de. Hai sning khe chwng photo bolai gra no. Mokhoro. Chini bo tusu nai di sajwk kwpra ma bwswk doro hi. Yang sa, omo hai chuk bai ha. Yang sa tong ma khana nirok. Yang photo bo nai bui tongo. Style khe tong di ko, naithok tongo ro. Style se tongo, yo, kwpal. Har khe tong. Budi ano. O sakolong thang se photo ma nai di. Nai nai gra kisa. Khala tamo hai khe kala. Hali yo tong kala. Ma thoi le. Hinkhe ayu aro satong kwpra ma. Ano khe over satong tong kula han masuk tak basa satong tong nasi hinkhe. Yang kisa saklong digi thang tong lai phila ha. Satong tong mani bai sathai rok babai la ha omo. Photo bo bai la hinkhe sathai rok khak ma nang lai ni ha. Maisa ma sai twi hai khe. Mai. Aswk satong kwbangma marok majagwi photo bolaima kaisa photo bo kaham phaiya. Hai paijak si. Hai satong obar palangmani satongo bachagwi photo bujagwi hinkhe mwkhang surprise pai. Mane khe kormo kormo khe kwchwng khe kaya ta. A few moments later. Hinkhe tabuk chwng photo rok bubaigwi kheto digi phaijak. Bos, o, kepema phatwi saha lailama si, ta sa si, hinkhe ba hi phatwi roni hima phaimani. Hinkhe tabuk rogani digi thang tongo. Hinkhe cycle pump sima roi gra nai, pump kwrwi wng tong. Yang digi kheto awar. Hinkhe phatwi roi gra hai khe. Mosra digi thangra, nokho biyang digi ba lama. Kheto rok phai jaya ni bangwi siya, biyang digi rok bo lama. Nai yang awa nai di. Hai, siya hai khe ok tong oro. Ring, ring, ring. Hinkhe alai chwng tabuk thang tong lai ha. Thok ta, thok, thok ya koi pang rw rw ni bang si, vlog bang si, bang rw hai bang rw hinkhe yang khe nai di mai rok soroi tong bai ge. Mai season phai hinkhe suro gani. Hinkhe hindi thang lai ta. Aswk yang rw ha bai ge. Ban kinaro aswk laijak phiyokha. Amtwi hai rok chwng, gong khe chwng tongthokjak haini bagwi. Amtwi hai rok nukha hinkhe, je jaga amtwi khe nugo, o jaga chwng achugwi bathagwi gop rok laiyo. Hai diba? Kutu kutu. Tang kwrwi nai di, yang current se nai tong bai, hinkhe bai hi. Le haini bagwi si current kwrwi joto jaga current se nai tong bai.